Ayo, ayo, ayo. Abang, ayo, Selamat pagi anak-anak. pagi. Bapak absen loh ya anak-anak. Ada yang nyimpen nggak? Dari Pak. Saya Pak. Bapak pinjam HP dulu, Pak. Azi, Hadir, Pak. Faiz, Hadir, Pak. Hengki, hadir Pak. Heri Arianto, Hadir, Pak. Khairul Mutakin, Hadir, Pak. Yantra, Hadir, Pak. Oke anak-anak, kita akan lanjutkan materi baru yaitu proposal. Bapak akan kasih contohnya. Yes. Oke, ya Bapak sudah habis, jadi kelanjutkan saja cari di internet. Tugas kalian adalah membuat proposal untuk acara hari lingkungan di sekolah. Jadi kalian buat kelompok dan susun kelompok yang baik dan memberikan saran yang baik agar mendapatkan proposal yang baik. Kumpulkannya minggu depan. Ada yang mau ditanyakan? Oke, sekian dari Bapak. Selamat siang. Ini pennya Khairul. Yuk, bikin kelompok. Yuk, kita mulai diskusi loh. Aku ada ide. Kita buat lomba membersihkan paret dan dekat sekolah. Jadi bagaimana enggak? Lomba itu bagus, tapi aku pikir lebih bagus kita buat pameran produk ramah lingkungan dari Bangkas.
Aku ada ide lain nih, kayak mana kita mengadakan ceramah tentang pentingnya menjaga lingkungan sama para sumber dari dinas lingkungan. Selama itu bagus, tapi kurang menarik buat kawan-kawan saya di sekolah. Coba kita buat yang bikin menyenangkan, seperti pesta seni, tema lingkungan. Kalau aku udah lebih suka buat kampanye, atau kita buat poster je sama buat video, nanti kita bagikan, kita kirimkan ke kawan-kawan kita. Ide kau tu Gol, kau bagus bah. Pameran yang paling bagus. Kalau kurang bagus, lomba pesta gambar itu di dalam membantu lingkungan. Apa bah? Ada nama saya dia. Kau kah? Dia kelompok. Iwan. Ji, orang mana? Antum. Alah, biar dia. Yuda, yuk kita bahas kelompok belanja takdir guru nih. Yuk ke kantin. Yuk. Ya, Yuk, Bun. Jangan gitu. Apalah. Yuk. Sudah tu, jangan kelahi lagi. Kita kan teman. Ide siapa pun boleh nak untuk kelompok kita. Betul tuh, jadi coba kita gabung ide. Semua ide menjadi satu. bagus tuh ide kau Her. Yuk kita diskusi lagi dengan baik-baik. Ombak bersihkan sungai bisa langsung memberi manfaat yang nyata bagi lingkungan.
Dah lah, ye jangan layan ni. Maafkan ya, Ul. Yelah. Ul, minta maaf ya Ul. Minta maaf lah ya. Kawan lah kita ni. Percaya lagi kita ni. Ayolah. Pameran produk bekas bisa menunjukkan bahawa sampah bisa jadi sesuatu yang berguna. Selama bisa kasih pengetahuan yang lebih baik mendalam tentang lingkungan. Pesta seni bisa bikin pasangan menyenangkan dan menarik banyak orang. Poster dan video bisa menyebabkan pesan yang lebih banyak untuk teman-teman kita. Di sini panas, yuk kita di kelas. Kalau digabungkan seluruhnya berarti acara utamanya itu lomba membersihkan parit. Lalu setelah itu pameran produk bekas di sekolah sambil pameran berjalan dan ada ceramah singkat sama pentas seni dengan tema lingkungan. Kita juga buat poster dan video untuk promosikan acara ini. Jadi macam mana budak? Bagus ada? Bagus tuh, yuk kerja kan? Sabar lo betulnya. Kita main je lah lo. Baru kita kerja tugas. Yuk, kelas. Abang lo aku buat nanti acting. Okey. Ji, David Ji. Sabar lo, ambil aku depan kata ni. Morning. Udah ayo kita lanjut kerja tugas. Ayolah. Jadi aku dulu promotor sama tulis bagian lomba. Telu. Aku buat tentang pamerannya dia. Aku sih buat poster dan video untuk promosi. Kalau aku buat bagian ceramah ya. Tanggung jawab tentang pesta seni. Yuk, kita kerja kan? Udah ada, pas lagi nyipelin. Aku udah lah. Aku udah. Aku udah. Balik kalau kita ke rumah ya.
Yuk balik. Yuk. Ul, jangan lupa disusun ya. Aku balik dulu ya. Iya, hati-hati Ji. Telepon tadi. Mau balik sama siapa? Ngomong-ngomong, bila Bapak Peri datang ke kelas ya? Itulah kita kan nak mengumpulkan proposal. Emang kau udah susun proposalnya? Udah lah, emang kau melihat? Ya. Ya. Yang proposal kita. Mantap Ul, ini pasti bagus nih. Untuk apa nih? Pasti dapat 100. Udah bunyi bel. Yuk, tempat duduk masing-masing. Selamat pagi semuanya, apa kabar? Baik Pak. Bapak masuk ke sini mau minta tugas yang Bapak berikan, apakah selesai? Udah Pak. Ul, kumpul galak. Ya Pak. Oke. Proposal kali ini sangat bagus. Bisa dilihat kalau kalian sudah berdiskusi dengan baik dan menggabungkan berbagai ide. Nanti saya akan suruh kepala sekolah agar acara ini benar-benar terlaksanakan di sekolah. Oke, bagus. Sekian dari Bapak. Selamat pagi semuanya. Pagi Pak. Woi, Bapak udah pergi dah. Yuk, pulang yuk. Yuk. Alhamdulillah, kalau kita cuma pakai satu ide, kemarin mana bisa selesai. Iyalah, perbedaan pendapat kita justru bikin acaranya lebih baik. Itulah penting mendengarkan pendapat orang lain. Betul. Jadi kalau kita ada tugas kelompok, kita harus berdiskusi dengan baik kayak gini. Karena meskipun pikiran kita berbeda, kita tetap satu kelompok dan satu sahabat. Betul tuh. Mari kita tos untuk persahabatan kita. Stop it. Get some help. End of flashback. Kurang bagus, lomba bersih gambar itu bisa langsung bantu lingkungan. Apa lah? Ada naga saya video. Cantik, jatuh coy.